Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Снежана Тимофеева пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӗркене пӑсса асфальт хуратӑн, хӑвӑн укҫупа хӑна юсатӑн. Шупашкарти ҫулсен ҫитменлӗхне суд урлӑ пӗтереҫҫӗ. Пӗр ятлӑ, хушаматлӑ ҫынсем инкеке лекнӗ. Шупашкарта Александр Иванов виҫӗ ҫул Ҫӗпӗрти аташӗшӗн укҫа тӳленӗ. Литературӑпа ӳнер ӑстисене патшалӑх премийӗ парса чыслаҫҫӗ. Кӑҫал ҫичӗ ӗҫрен пӗри тивӗҫӗ ҫак сумлӑ ята. Ӗҫленӗшӗн тивӗҫлӗ укҫа илмелле, анчах Чӑваш Енри ултӑ пӗрлешӳ ӗҫлекенсене 13 миллион тенкӗ парса татман. Ҫакна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче ӗҫ укҫине вӑхӑтлӑ тӳлес ыйтупа тимлекен комисси ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Шалу кивҫенӗ пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 32% чакнӑ пулин те 250 яхӑн ҫын тупӑшне витӗм кӳнӗ. Ытларах чухне ҫука юлнӑ пӗрлешӳсем хӑйсен ӗҫченӗсене шалу памаҫҫӗ. Калӑпӑр, СОР пӗрлешӳ чӳк-раштав уйӑхӗсемшӗн укҫа парса татнӑ. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗшӗн тӳлемелли юлнӑ-ха. Халӗ вӗсем килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Строительство ӗҫӗсем вӑй илме пуҫламалла. Апла пулсан ҫывӑх вӑхӑтра пӗрлешӗвӗн ӗҫ укҫипе те тек хӳре пулмалла мар. АЗНХ пӗрлешӳре те лару-тӑру лайӑхланмалла. 13 миллион тенкӗ кивҫенрен ҫуррине парса татнӑ. Пӗрремӗш ҫур ҫулта шалу кивҫенне пӗтересшӗн. Вӑрмарти кайӑк-кӗшӗк фабрики те вӑй хуракансен умӗнче парӑмра. Кӑшӑллӑ вирус алхасни, малтанхи ертӳҫӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарни тата ытти те. Нумай сӑлтава пула вӗсен парӑмӗ ӳссе-ӳссе пынӑ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева район ертӳлӗхне тата йӗркелӗх хуралӗнче тӑрӑшакансене Вӑрмарсен ҫивӗч ыйтӑвне ҫывӑх вӑхӑтра татса памаллине каларӗ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту хырҫӑ тӳлессипе ҫыхӑннӑ. Пӗлтӗр утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре профессиллӗ тупӑша налук хывма пуҫларӗҫ. Вӑл ытларах хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсене пырса тивет. Ҫынсене сахал налук тӳлесе саккунлӑ майпа вӑй хума май парать. Ҫак ӗҫ Раҫҫейре 2028 ҫулччен сӑнав мелӗпе иртет. Ятарлӑ налук режимӗ вӑя кӗнӗренпе нумай та вӑхӑт иртмерӗ. Апла пулин те Чӑваш Енре 14 146 хӑй тӗллӗн ӗҫлекене шута илнӗ. Вӗсенчен ҫурри ытла республикӑра ӗҫлет. Пирӗн регионта регистрациленсе ҫӗршывӑн тӗп хулинче, Мускав облаҫӗнче, Санкт-Петербургра тата ытти ҫӗрте вӑй хуракансем те пур. Ҫав вӑхӑтрах Мари Элта, Тутарстанра, Чулхулара пурӑнакан 400 яхӑн ҫын Чӑваш Енре ӗҫлессине палӑртнӑ. Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Сӗнтӗрвӑррипе Шупашкар районӗсенче ятарлӑ налук режимӗпе ӗҫлес текенсем ытларах иккен. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Кирек мӗнле япалан е ӗҫӗн гаранти вӑхӑчӗ пур. Вӑл шутра ҫулӑн та. Унӑн, калӑпӑр, пилӗк ҫул хӑйӗн пахалӑхне ҫухатмалла мар. Шупашкарта юлашки вӑхӑтра хута янӑ ҫулсене тӗрӗсленӗ, ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Ҫул хывакансен тӗлӗшпе суда тавӑҫ янӑ. Халӗ подрядчикӑн вӗсене хӑй укҫипе юсамалла тесе йышӑну тунӑ. Воддорстрой компани 2017 2019 ҫулсенче Шупашкарта 28 лаптӑкра юсав ирттернӗ. Фучик, Николаев, Энтузиастсен урамӗсенче, Мускав проспектӗнче шӑтӑк-путӑк йӗркеленме ӗлкӗрнӗ те. Иртнӗ ҫулхи кӑрлач уйӑхӗренпе Шупашкарти коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ подряд организацийӗ патне ҫитменлӗхсене пӗтерме ыйтса темиҫе ҫыру та ҫырнӑ. Анчах строительство организацийӗ ӗҫсене пурнӑҫлама васкаман, кун хыҫҫӑн суда панӑ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче суд ҫула юсамалла тесе йышӑну тунӑ. Ҫак ҫула, ну, судебное решение тунӑ хыҫҫӑн март уйӑхӗнчен, ну, вӗсем пире калаҫҫӗ, ҫанталӑк лайӑхлансан ҫула йӗркене кӗртме пуҫлатпӑр тесе. Халӗ кӗтетпӗр ҫула йӗркене кӗртессе. Халӗ эпир вӗсене срок патӑмӑр пӗрремӗш майччен ҫула йӗркене кӗртме. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, асфальта йӗркене пӑсса хунӑ. Мӗнпур ӗҫе типӗ ҫанталӑкра пурнӑҫламалла, анчах вӗт ҫула ҫумӑр вӑхӑтӗнче хунине ҫирӗплетнӗ. Майччен вӗсен халь тухмалла ҫак пысӑк шӑтӑксене хотя бы литой асфальт тетпӗр. Ҫав асфальтпе саплаштармалла, а лайӑх ҫанталӑк пуҫлансан уже вӗри асфальтпе, ремонт вӑхӑтӗнче усӑ курнӑ асфальтпе вӗсем ҫак ҫула тӳлетсе тӳлетмелле. Контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫлеменшӗн Воддорстрой компанине 210 пин тенкӗлӗх штрафланӑ. Унсӑр пуҫне пахалӑхсӑр ҫулсене хӑйсен шучӗпе юсамалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Александр Атяков. Ӑҫта вӗренме каймалла тата профессие мӗне кура суйламалла? Пин-пин ҫамрӑка канӑҫсӑрлантаракан ҫак ыйтӑва аслӑ шкул ректорӗсем хуравлама тӑрӑшрӗҫ. Кӑҫал вӑтам шкул пӗтерекенсемпе вӗсем онлайн-тӗлпулу йӗркелерӗҫ. Паян ҫӗршыври кирек хӑш аслӑ шкула вӗренме кӗме килтен тухмасӑрах документсем пама пулать. Анчах республикӑри аслӑ шкулсен ректорӗсен шучӗпе профессие тата вӗренӳ ҫуртне халӑх хушшинче сарӑлнине кура ҫеҫ суйламалла мар. Чи малтанах ҫитес вӑхӑтра мӗнле специалистсем кирлӗ пулассине тата ӑҫта ӗҫлес шутлине мала хумалла. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ, калӑпӑр, республикӑри пысӑк предприятисемпе ҫыхӑнусем йӗркеленӗ. Вӗсем аслӑ шкулта хӑйсен лабораторийӗсене уҫнӑ. Калӑпӑр, ЭКРА пӗрремӗш цифра подстанцине кӑларнӑ. Вӑл университетра пур та ӗнтӗ. Самолетсем валли навигаци оборудованине кӑларакан ЭКРА та студентсене хӑйсем усӑ куракан техникӑпа вӗрентет. Унти инженерсен 80 проценчӗ шӑпах ҫак аслӑ шкултан вӗренсе тухнӑ. Педагогика университечӗ вара ҫулсерен килекен 1200 абитуриентран 800-шӗ бюджет шучӗпе вӗреннине палӑртать. Ман паян калас килет, уйрӑмах учительсене, вӗрентекенсене, ҫак вӗренсе тухакан шкула пӗтерекен ҫамрӑксене пулӑшма. Мӗншӗн тесессӗн алла илме, профессине суйласа илме питӗ ҫӑмӑл мар. Ытларах вӗренсе пӗтерекенсем хӑйсене уже палӑртнӑ пулсассӑн мӗнле экзаменсем памаллине, ҫавах мӗнле ӑҫта кайса вӗренмеллине суйласа илеймен. Агропромышленноҫ университечӗн ректорӗ Андрей Макушев апат-ҫимӗҫ туса илекенсем тата ӳстерекенсем нихӑҫан та ӗҫсӗр лармӗҫ тет. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи технологисем вара юлашки вӑхӑтра питӗ вӑйлӑ аталанаҫҫӗ. Тӗлпулӑва хутшӑннӑ ҫамрӑксем тата ытти шкул ачисем ака уйӑхӗнче аслӑ шкулсене ҫитсе унти майсене хӑйсем хаклама пултараҫҫӗ. Мӗнпур вӗрентӳ заведенийӗнче халӗ уҫӑ алӑксен кунӗсем иртеҫҫӗ. Вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева мӗнле професси панине пӑхнисӗр пуҫне аудиторисемпе лабораторисен техника никӗсне, общежити пуррипе ҫуккине, студентсен хастарлӑхне хак пама сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем сахалланса пыни нумай ӗҫ-пуҫа унчченхи йӗркепе пурнӑҫлама май парать. Кӑҫал шкул ачисем те ҫуллахи каникула кану лагерӗсенче ирттерме пултарӗҫ. Ҫак кунсенче путевка илме заявлени йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче сахал тупӑшлӑ ҫемьесем ачисене канма яма заявлени ҫырма пултарнӑ. Шупашкарта ҫеҫ пин ытла хӗрачапа арҫын ача ҫулла канма кӑмӑл тунӑ. Тата 300 майлӑ вырӑн юлнӑ. Ку шӑматкун ытти ашшӗ-амӑшӗ те путевка илме заявлени ҫырма пултарать. Хула тулашӗнчи лагерьсене путевкӑсем туянасси ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнче пуҫланӗ. Заявленисем регистрацилесси пӗр системӑра пулса пырӗ. Ҫак системӑра ӗҫлеме 250 оператора палӑртнӑ. Вӗсем шкулсенче ӗҫлӗҫ. Ҫавӑнпа та заявлени ҫырма ашшӗн е амӑшӗн ача вӗренекен шкула пымалла. Операторсем 9 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Паллах, ашшӗн е амӑшӗн хӑйсен паспорчӗсемпе, ачан ҫурални ҫинчен ӗнентерекен хучӗпе тата копийӗпе пӗлӳ ҫуртне килмелле. Путевка хакӗ 21 куншӑн 15 950 тенкӗпе танлашать. Ҫемье тупӑшне кура ашшӗ-амӑшӗ ҫак хакран 20, 30 е 50 процентне тӳлет. Ытти муниципалитет та ҫак йӗркепех ӗҫлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулипе районӗсенче заявленисене ака уйӑхӗн 3-мӗшӗнче йышӑннӑ. Ытти районпа хулара пурӑнакансем ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче черете тӑма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑра кӑнтӑрла ӗҫлекен тата шкул ҫумӗнчи лагерьсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Семенова, Дмитрий Салманов. Раҫҫейре чи анлӑ сарӑлнӑ хушаматсене шырама пуҫласан малтанхи йӗркере Иванов, Смирнов, Кузнецов тухса тӑраҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Александр Иванов патне ҫав ятпа хушаматпах Тюмень облаҫӗнче пурӑнакан арҫыншӑн 2017-мӗш ҫултанпа тӗрлӗ квитанцисем килме пуҫланӑ. Вӑл вара вӗсем тӑрӑх типтерлӗн укҫа тӳлесе пынӑ. Тӗрӗслӗх 3 ҫултан кӑна тӑрӑ шыв ҫине тухнӑ. 1926 ҫултанпа Чӑваш Енре Иванов Александр Сергеевич ятлӑ 143 ҫынна шута илнӗ. Шупашкарта пурӑнакан 32 ҫулхи арҫын Ҫӗпӗрте тӗпленнӗ ҫыншӑн тӳлемелле тесе ҫине-ҫинех квитанцисем килме пуҫланӑ. Чи малтанах ку пӑтӑрмаха вӑл медицина страхлавӗн полисне илнӗ чухне асӑрханӑ. Ҫуралнӑ кун ячӗсем йӑлтах пӗр пек вӗсен. 1988 ҫулхи ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ иккӗшӗ те. Тепӗр икӗ ҫултан автомобиль сутнӑ чухне пысӑк чӑрмав сиксе тухнӑ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталта ентешӗмӗрӗн ячӗ, хушамачӗсӗр пуҫне ытти хыпарсем йӑлтах арпашӑнса пӗтнӗ. Ҫамрӑксене пулӑшмалли государствӑран программӑпа тӑраттӑмӑрччӗ. Вӑл самантра ӗнтӗ администрацинче звонить туса пӗлтерчӗҫ. Пирӗн ҫинчен те 15 квадратлӑ площадь тупӑннӑ тесе Тюмень облаҫӗнче. Ҫав япалашӑн ӗнтӗ пире черетрен кӑларса яма пултаратчӗҫ. 3 ҫулта Тюменьре пурӑнакан Александр Ивановӑн парӑмӗсем 30 000 тенкӗрен те иртнӗ. Чӑваш Енре кун кунлаканни патне вара тӳлев хучӗсем килме пӑрахман. СНИЛС, паспорт, ИНН номерӗсем расна пулин те документсемпе пӑтӑрмахсем сиксе тухнӑ. Вӑл тӳрех банка кайса унӑн укҫине йӑнӑшпа илсе кайнӑ тесе ҫӑхав ҫырнӑ. Суд приставӗсенчен те пулӑшу ыйтнӑ, анчах лав вырӑнтан тапранман. Судебный пристава ИНН, СНИЛС, паспорт кӑтартса парсан сирӗнтен пӗтӗм запретсене хываҫҫӗ. Если укҫа-тенкӗ шыраса илнӗ пулсан каялла куҫарса парӗҫ. Ҫулталӑкра республикӑри суд приставӗсем ҫавнашкал 2-3 тӗслӗхе шута илеҫҫӗ. Ун пек чухне тавӑҫ ҫырса суда кайма сӗнеҫҫӗ юристсем. 2021 ҫулччен ҫаплах тӑсӑлса пырать. Малашлӑхра мӗн кӑтартассине эп хам енчен пӗлместӗп те. Ӗҫлеме официально инженером пулса ӗҫлесессӗн те ӗнтӗ пенсионное отчисленисем те куҫаҫҫӗ-ҫке. Налогсем те тӳлетпӗр. Енчен те кун пек пӑтӑрмах пулса тухнипе малашлӑхра манӑн даннисем, манӑн отчисленисем ку Тюменьти ҫын даннисемпе пӑтӑршӑнса кайса тем те кӑтартма пултарӗ. Александр Сергеевич Иванов ҫеҫ лекмен кунашкал лару-тӑрӑва Екатерина. Чӑнах та чылай чухне тепӗр ҫыншӑн кредит, штраф, ытти парӑма тӳлеме тивет. Ҫавӑнпа та ҫынсен персональнӑй даннӑйӗсене йӑнӑш идентификацилени хальхи вӑхӑтра вӑл ҫав тери ҫивӗч ыйту пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче. Ячӗ, хушамачӗ, ашшӗ ячӗ пӗр пек ҫынсен пирӗн Раҫҫейре вӗсем чӑнахах та нумай. Вӗсене тӗрӗс уйӑракан тытӑм хальхи вӑхӑтра ҫук-ха пирӗн. Ҫав тӗллевпех 2018-мӗш ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн саккунӗпе килӗшӳллӗн судра пӑхса тухакан хутсене ҫынна тӗрӗс палӑртма май паракан документсен шутне ӳстернӗ. Анчах та 2022-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗччен унта СНИЛС, ИНН хучӗсемпе усӑ курма чарнӑ. Эппин, ку саккун туллин вӑя кӗреймен. Ют ҫын парӑмӗсене тӳлес мар тесен пӗр пек хушаматлӑ, ятлӑ ҫынсен тӳрех суд приставӗсен ҫӗнӗ хушӑмӗпе усӑ курма пулать. Суд приставӗсен ку енӗпе яланах ӗҫлекен хӗрӳ лини те пур. Александр Иванов та Тюменьри суд приставӗсем патне шӑнкӑравласа хӑйӗн малашнехи пурнӑҫне ҫӑмӑллатасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Георгий Кривошеин, Дмитрий Салманов, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ӗҫ-пуҫ малалла пырать. Паян Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче икӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклени Чӑваш Ен ҫыннисен паттӑрлӑхӗ кӗнеке хаклавӗ тата Инкеклӗ телей спектакль премьери. Театрта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Ҫак самантра эпир Алексей Зотиков корреспондентпа тӳрӗ ҫыхӑнӑва тухатпӑр. Ырӑ каҫ, Алексей. Ырӑ каҫ, Снежана. Ҫак вӑхӑт тӗлне кӗнеке хаклавӗ вӗҫленчӗ. Кӗнеке ҫыракансем тӑваттӑн. Вӗсем республикӑра паллӑ ӑсчахсем, историксем. Олег Андреев, Евгений Касимов, Федор Козлов тата Марина Широкова. Авторсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем тӗрлӗ ҫӑлкуҫсемпе усӑ курнӑ. Чи пӗлтерӗшли паллах кунта чикӗсене чавакансен аса илӗвӗсем. Вӗсемпе вӑл питӗ кӗнеке пуян. Тата палӑртмалла, кунта авторсем усӑ курнӑ архив докуменчӗсене. Вӗсене вулакан хӑй аллипе тытса курма та пултарать. Хальлӗхе кӗнеке 1000 экземпляр пичетленӗ. Театрта тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑм вӑл, паллах, «Инкеклӗ телей» спектакль премьери. Вӑл паян пӗрремӗш хут сцена ҫине тухать. Манӑн ҫумра тӑрать спектакль режиссерӗ, театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев. Валерий Николаевич, ырӑ кун пултӑр, ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ кун, ырӑ кун. Вот эсир пӗрре мар спектакльсем лартнӑ. Вӑрҫӑ темине хускатсан, паллах, вӑл кӑтартма та спектакльсенче йывӑртарах ҫӑмӑл мар. Тылра та, фронтра та ҫӑмӑл пулман ун чухне. Вот ҫак спектакльпе эсир куракана мӗн ҫитерес терӗр? Мӗнле шухӑша, спектаклӗн тӗп шухӑшӗ мӗнре-ши вӑл? Ну, Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ суранӗ кашни чӑваш килӗнчех юлнӑ. Ҫемьере ман та ҫавӑн пекех эпӗ ӗнтӗ тӗрӗс каларӗ, спектакльсем чылай лартнӑ ӗлӗк. Халь ак ҫакӑ «Инкеклӗ телей» Юлия Николаевӑн калавӗ тӑрӑх лартнӑ спектакльте те, паллах ӗнтӗ, вӑрҫӑ ҫинчен мар. Вӑрҫӑ вӑл пурнӑҫа аркатать, ҫын пурнӑҫне чуна аркатать, этем хушшинче тӗрӗсмарлӑх туйӑмсем ҫуратать. Ҫапах та ҫын. Ҫак кӗрешӳре, ҫак чӑтӑмлӑха тӳссе иртсе пысӑк юратупа, пурнӑҫа юратнипе, тӑван ҫӗршывне юратнипе, хӑйӗн кил-йышне, тӑванӗсене юратнӑ пирки ҫӗнтерме пултарать. Ҫак шухӑшсем ӗнтӗ пире ҫӗкленӳллӗ вӑй парса тӑчӗҫ. Ҫак шухӑшсемпе хатӗрлерӗмӗр те ӗнтӗ ҫак спектакле. Кӑҫал пӗрремӗш хут вылятпӑр. Куракансем килӗштерсессӗн вӑрӑм пулӗ тетпӗр ӗнтӗ. Унӑн пурнӑҫӗ те ӗмӗрӗ ҫак спектаклӗн. Шанатпӑр те паллах ҫак спектакль репертуара кӗрессе те ӗнтӗ. Куракан сирӗн шухӑша ӑша хывасса та шанас килет. Хаклӑ телекураҫӑсем, эпир вара малалла спектакль курма кӗретпӗр. Сывӑ пулӑр, Снежана. Тавтапуҫ, Алексей. Аса илтеретпӗр, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ҫак самантра Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ Инкеклӗ телей спектакль пырать. Сцена ҫинче вӑл пӗрремӗш хут. Эпир вара хамӑр кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш Республикинче литературӑпа ӳнер ӗҫӗнче пысӑк утӑмсем тунӑ ӑстасене ҫулсеренех патшалӑх премийӗ парса чыслаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак сума ҫичӗ ӗҫрен пӗри тивӗҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне хутшӑнакан хайлавсен йышӗнче кӗнеке те, спектакль те, кинофильм та пур. Вӗсемпе Татьяна Раевская корреспондент паллашрӗ. Ку премие ҫулсеренех ҫыравҫӑсене, ӳнерҫӗсене тата культура деятелӗсене параҫҫӗ. Паллах, пурне те мар. Ҫӗнӗлӗхпе уйрӑлса тӑракан, халӑх пултарулӑхне, историне тӗпчес культура еткерлӗхне упрас, наци ӑс-хакӑлне пуянлатас енӗпе тунӑ пысӑк пахалӑхлӑ ӗҫсем ҫеҫ ҫак сумлӑ ята тивӗҫме пултараҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем ҫиччӗн. Вӗсене патшалӑх комиссийӗ хаклать. Хальхинче вӑл республика кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ Чӑваш Ен историйӗ тӗлӗнмелле паха архив докуменчӗсенче кӗнеке-альбома пӑхса тухрӗ. Ку ӗҫе чи пӗлтерӗшлӗ пин-пин документран ҫӗрӗшне кӗртнӗ. Хамӑр республикӑри унти регионсенчи архивсенчен кӑна пуҫтарман ҫак документсене тата Российӑри, Раҫҫейри архивсенчен те ҫакӑнта документсем илтӗмӗр эпир, кӗртрӗмӗр. Вӗсем 1469-мӗш ҫултан пуҫланаҫҫӗ. Эпир ку кӗнекене ӗнтӗ пуҫланӑ пӗр 5 ҫул та пуль ӗнтӗ ӗҫленӗ ҫак кӗнеке документсене ӗнтӗ шыраса, тупса, хатӗрлесе. Кунта составитель тетпӗр ӗнтӗ ҫак кӗнекене ҫыраканни виҫӗ ҫын. Унта вӗт-ха рецензентсем те ӗҫленӗ, научный редактор та, унтан типографисем те ӗҫленӗ. Чӑваш тӗнчипе кӑсӑкланакан кашни ҫыншӑнах усӑллӑ тепӗр кӗнеке «Ҫӗр ҫавра юрӑ». Халӑхӑн кулленхи пурнӑҫне, савӑнупа хурлану темисене курӑмлӑн уҫса паракан тӑватӑ йӗркеллӗ ҫаврасен пуххи. Чӑвашла-вырӑсла ҫеҫ мар, акӑлчанла та вулама пулать ӑна. Тӗнчере чи анлӑ сарӑлнӑ акӑлчан чӗлхипе куҫарнӑ тепӗр кӗнеке «Вилӗмсӗр Нарспи». Ун урлӑ ҫак шедевра халӗ тӗнчери ытти халӑх ҫыннисем те вуласа пӗлме пултараҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе паллаштаракан ача-пӑча акатуйӗ те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Асӑннӑ фестиваль-конкурса Республика кунӗ умӗн ҫулленех ирттересси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Илемлӗ чӑваш тумӗ тӑхӑннӑ шӑпӑрлансем тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ унта. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ ку конкурса харӑсах икӗ ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсенчен пӗри наци музыкипе усӑ курса, ӑсчахсемпе канашласа истори кӗнекисене шӗкӗлчесе кун ҫути курнӑ икӗ пайлӑ Аттила халап ҫурални балет, Ҫавӑн пекех тӗрлӗ ӳсӗмри искусствӑна кӑмӑллакансене кӑсӑклантарма тивӗҫ тепӗр ӗҫ «Патша майри» опера. Вырӑс драма театрӗ Александр Володинӑн произведенийӗ тӑрӑх лартнӑ «Пять вечеров» спектакле тӑратнӑ. Юрату, телейлӗх, пӗччен пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑвра хуравлать вӑл. Спектаклӗн ҫӗнӗлле премьери 2019 ҫулта сцена ҫине тухнӑччӗ. Ҫил-тӑманлӑ сивӗ хӗл хыҫа юлсан, катаран вылянса тухакан хӗвелӗн пӗрремӗш пайӑркин ӑшшине туйнӑ евӗр, шӑннӑ ҫӗре мӑкӑртса черчен чечек ҫуралать. Тӗрӗслӗх ҫутаттӑр Ҫеҫпӗл ятне документлӑ фильм та патшалӑх премийӗшӗн тупӑшӗ. Кӑвар чӗреллӗ сӑвӑҫа Ҫеҫпӗл Мишшине халалланӑ фильмра поэтӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне кӑна мар, чӑваш халӑхне халӗ те кӑсӑклантаракан ҫивӗч ыйтӑва кӗртнӗ. Ҫеҫпӗл вилнӗ пирки хыпар Чӑваш Ене ҫитет тепӗр икӗ ҫултан кӑна вӑл вилнӗ хыҫҫӑн. Никам та каламан ӑна вӗлерчӗҫ тесе, вӗлертӗмӗр эпир тесе ҫавӑн пек хыпар янӑ. Паллах, пирӗн айван халӑхӑн ӗненмелле. Ӗненсе ҫавӑн пек айван шухӑшла пурӑнатпӑр паян кунчченех. Мӗн чухлӗ ҫын, вӗрентекенсемех, пурте тенӗ пек иккӗленеҫҫӗ Ҫеҫпӗл вилӗмӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру пирки сӑмах хускатсассӑн. Ҫавӑ пире вӑл Ҫеҫпӗле чӑннипех хак памашкӑн чарать. Ҫавна шута илсе. Ҫакӑн пек яваплӑ ӗҫе пуҫӑнтӑмӑр та. Патшалӑх премине илме тӑратнӑ ӗҫсем пирки хӑйсен шухӑшне профессиллӗ тӳресем кӑна мар, кашни ҫынах пӗлтерме пултарать. Сасӑлав Чӑваш Республикин Народный контроль сайтӗнче ака уйӑхӗн 24-мӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Пирӗнпех пулӑр.